Bienvenidos guitarristas y músicos multiplataforma. Hoy analizamos el Belton GP5, un procesador multi-efectos ultra compacto de 237 gramos que promete todo el sonido de una pedalera flagship en tamaño bolsillo. El GP5 combina más de 100 efectos HD con capacidad de encadenar hasta 9 módulos simultáneamente. Además incluye afinador cromático, drum machine integrada y audio interface USB-C. Todo en el tamaño de una pedal compacta. Una característica que lo hace único, carga hasta 20 respuestas de impulso IR de terceros, y soporta el revolucionario Snaptone/NAM, Neural Amp Modeler, con 50 presets incluidos y espacio para hasta 80 archivos. Esto permite recrear auténticos sonidos de amplificadores sin hardware adicional. El chasis metálico es robusto pero ligero, 237 gramos. La pantalla LCD a colores intuitiva y el Float Switch tiene LED REM personalizable en 4 modos: patch, lista, stamp, afinador. Puedes elegir bypass digital o analógico según tu setup. Incluye salida TRS estéreo y USB-C para audio, actualizaciones o usarlo como interfaz directa en DAW. Además trae Bluetooth 5.0 para reproducir pistas o editar presets desde la app móvil. Hicimos pruebas en directo, cada efecto suena potente, con calidad HD y sin pérdida, incluso en pedalboards saturadas. El uso de IR y NAM produce tonos realistas. Los usuarios en Reddit dicen, "As crazy amount of tech for low DAW", libertad total para tocar en vivo o grabar sesiones con una sola pedalera compacta. Ventajas: 100 efectos más 9 módulos simultáneos. Carga IR/NAM, flexibilidad tonal. Motor Snaptone poderoso. Interfaz intuitiva y funciones BT. Audio USB y drum machine integrada. Precio, $80, increíble relación calidad-precio. Desventajas: menos intuitivo que pedaleras con controles físicos dedicados, PX1. Solo un Float Switch, opciones limitadas sin pedal externo. No hay control de EQ de 3 bandas físico, todo en menú. Este pedal es perfecto para guitarristas móviles que quieren efectos profesionales en formato compacto. Técnicos de sonido que necesitan un pedal versátil como interfaz de grabación. Educación musical y práctica en casa, fácil de configurar con la app por BT. Aunque bandas más avanzadas que requieren control físico preferirán pedaleras más completas, el GP5 ofrece casi todo por menos de $100. ¿Buscas versatilidad, portabilidad y tonalidad pro a precio de entrada? El Belton GP5 puede ser tu mejor compañero de camino. Revisa el enlace en la descripción para ver la mejor oferta del momento. Dale like, suscríbete y comenta qué preset te gustaría probar primero.